When I said beat, you said drop. Beat, drop, beat, drop. When I said L, you said Titty. L, L, T. When I said young, you said Moses. Young, Moses, young, Moses. Nobody can stop them. Yeah. Baby, you will never find another. Nobody like you. Nobody like you. Nobody like you. It's mine. To get in the game, I said you nigga, you will never get famous. You ugly nigga, just get out of my face. It's way back, you be stuck in my lane. You be stuck in my lane. You be trying to be me, you be trying to be me. You be trying to be me. Nah, you will never be me. Nah. And then I saw her come feel at 6 a.m. I go jump behind my silo. And then one look is super silly zero. What was this? Yeah. I'm excited to be here, and I'm sure we're really gonna have a pretty good time, aren't we? Yeah. Aren't we? Yeah. Aren't we? You are beautiful tonight. Wow. Good man. All right. I thank you guys for shouting how you perform. I thank you guys for going to my performances. I thank you guys for everything. Most of all, I thank this young man. I love you, boy, and I love you all, Yalebo, for this award. Thank you, my darling. Yeah, step that's good. Yeah, one time, the whole time. Issue. Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. Oh. I'm all the way up. Oh. All the way up. The time is up. My time is now. You can't see me. My time is now. Shout the church! Mamela ngwanaka, haeba o dirty kajeno, it means o mohale. Ho na le mona tla pasa jwang ntho a sa e rutwang. Mara the champ ha se a hodile, ya ba o etsa kgetho e leng ya hae. Hore I will not be like my father, I will not be like my mama. O ka re metsi a ho kae? Ha ra nke a le half. Ha re bolele a half class. Ke perception. Ha re hlalose mmoho. bang ba tla re half full, ba bang ba tla re half empty. Bobedi ba lona le nepile. Mara taba ya ka ke hore na o e bona jwang. Boko ba rona bo kgonang ho nahana dintho tse possible fela. There's no way human being can think beyond the possibility. O lora, na o tlile fela o tla jaifa. Na o tlile fela o tla jaifa. Haeba o na le toro, ke tlo e provoka. Nna the champ ke tlwaetse ho bua mantswe ana. Koloi le ha e ka ba ntle. Jwalo ka yane ya ke palama batho ba babedi fela. Le ha e ka ba le engine e ntjha. Ya ba fit ka ho ha e sena battery ha ona me e ka yang. Ho sa le batla ho hira matlong a bona kapa di-guest house tsa bona. O bo tlo hlatswa di-sheet. Because you thought we are joking. Ntho eo o nang le yona ka hare, o be le buka o e ngola. Hara 800 of them or 1000 of them, ho na le ntho o tla e pick up o tla utlwa hore e tsamaelana le wena. Mark Zuckerberg o utswitse idea from his colleague ba le sekolong, a ntse a senya nako. Ke bua ka execution. Physically, I'm a kid. In my eyes, on my last up, I look at this. Text tells me that I'm the king. Physically, I'm just alive. Rock your body, touch your hips. Which means step work like this. Text tells for me. Oh, girl. Why don't see the pain? The one, take a one, take a one. And yes, it goes, give my wine, I get shot, this is strong. Even if the haters can be hating on you. You guys good? And take your time to live your life, do the right, change your life. This is how you better live. You better live. This life is too short. Never live the same day times. Keep moving on. Yeah, this life is too short. Never live the same day times. Keep moving on. Just keep it with the burner, get your own stuff, prove it all. This is how. When you feeling long, thanks for the spot, boy. Wanna shop, dog. When you feeling long, thanks for the spot, boy. Wanna shop, dog. Come here when you feeling long, yeah. Bashanyana, habangana, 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 habangana.